وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou rapel dan enn hadis, lev saba ki pe dormi la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou rapel dan enn hadis, ثلاثة, trwa dimoun, لا يكلمهم الله يوم القيامة, ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou koz avek li zour qiyama, ولا ينظر إليهم, ni Allah subhanahu wa ta'ala pou get li zour qiyama, ولا يزكيهم, e ni Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li, ولهم عذاب أليم, e pou li enn pinision ki gagn boukou dimal. Alor, ki kalite imiliasion sa? Donk, ni Allah subhanahu wa ta'ala pou koz avek li avek zantiyes, sinon Allah pou koz avek tou dimoun. Me ena enn kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan pou koz ar li, li sifi kom enn pinision. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini li dan fason pou koz ar li. Ni Allah subhanahu wa ta'ala pou get li. Allah trouv tou li. Allah subhanahu wa ta'ala, nanye pa esap li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ni pou get li avek enn regar de konpasion. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou get li avek lakonpasion. Allah subhanahu wa ta'ala pou get li avek koler. Wala Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, ولا يزكيهم, ni Allah pou pardonn li. E enn pinision sever. Savedir, ki kalite pese sa dimoun la finn fer pou ki li pe sibir enn kiksoz parey? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, nimero 1 ki konsern nou, nou pou, vedir, met lanfaz lor la pou nou pa, vedir, perdi letan. شيخ زان. Enn sheikh, ki vedir enn sheikh? Pa sa ki nou abitie tande, Sheikh Abdou Samad, Sheikh intel, Sheikh intel, non. Sa se, sheikh la vedir isi enn sign de respe, me dan langaz arab, veritableman, sheikh vedir enn vie dimoun. Sheikhun vedir enn vie dimoun ki'nn ariv enn laz tre avanse. Sa dan langaz Koran ek Sunna. Sheikh vedir enn vie dimoun, tre vie dimoun. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir Allah finn rezerv sa pinision pou enn vie, vie dimoun ki fer zina. Enn vie, vie dimoun ki fer zina. Enn zenn fer zina. Enn mwin zenn fer zina. Me ki diferans ena ant enn zenn ki fer zina, enn adolesan ki fer zina, enn dimoun, vedir, ki pa vie fer zina, e enn vie, vie dimoun fer zina? Alor, li kler, kan enn adolesan ki inn tante, inn glise, inn fer zina, ki li enn ofans, li enn gran pese, e li merit 100 kout fwet si li pa'nn marye. Kan enn zom marye fer zina, li ankor ena plin so lafors, setadir pa selman tantasion, me plito so neglizans. Enn zenn plito tantasion ki amenn li ver zina. Me enn zom marye, so mank de, vedir vizilans, so mank de satisfaksion avek so madam, kapav fer li tom dan zina. Answit, tantasion osi rant ladan. Alor donk, sa dimoun marye ki tom dan zina, li'nn fer enn gran pese, enn gran krim. Alor donk, lalwa islamik bizin lapid li ziska li mor, ki li swa misie oubien madam. Me enn vie dimoun, marse li pa kapav marse. Enn labri zet li anba. Me kifer li'nn fer zina? Eski ena sa lanvi la dan li? Pena lanvi li. Zis mor, lamor ki deryer li. Li viv lor konprime, li pa kapav manze, li pena gou nanye, me kouma li fer zina, hein? Me eski ena sa kategori dimoun? Wi, ena sa kategori dimoun. Ki li, vedir, li fer zina, parski zina finn vinn enn norm dan so lavi. Li normaliz zina. Savedir ke li pa fer sa zina la par tantasion, ki deziem problem. Li pa fer sa zina la par dezir, par lanvi, me zis Enn labitid, li ti abitie fer zina, be li pou kontign fer zina li. Mem ki li pa tir okenn profi ladan. Sa dimoun la, sa so pinision. Savedir, nou al konpran dan sa hadis ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ankoler kan dimoun fer erer. Li ankoler kan dimoun fer pese. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala konn nou insan ki, zeneralman parlan, bann pese ki nou fer, li, deryer la, ena enn tantasion, ena enn neglizans, ena enn dimoun inn mont nou latet, ena enn loportinite ki inn paret devan nou, Shaitan inn akapar nou. Me sa vie dimoun, pena nanye ki inn fer li fer sa, exsepte so lespri ki li finn normaliz enn pese. Donk, kan nou normaliz enn pese, Allah pli ankoler. Allah so pinision pli sever. E nou riske pa gagn Jannat pou leternite. Si nou normaliz li san ki nou pran konsians, labitid finn vinn dan nou ki nou normaliz li, deza, li deza enn krim. Sa so pinision. Me si nou normaliz li dan nou lespri, dan nou leker, nou al trouv sa gagn drwa, nou pou al dan lanfer pou toultan. Savedir, fer atansion. Kan dimoun li pe trouv haram normal, swa ki li pa pe realiz sa, li pe roul ladan mem, swa ki enn dimoun, haram sa, li trouv li normal, kan ou dir li haram, li dir, "Non, non, gagn drwa sa." Sa li, li pa mizilman. Mem so nom Muhammad, mem li inn al fer Hajj, mem li fer namaz, mem ninport ki li fer, mem li gard 30 zour roza, li enn kafir, li rant dan lanfer pou toultan. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir nou sa hadis. Dan Lislam, pena nanye apepre. Bizin ki ena enn kiksoz parey pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Eski dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena kit sahaba inn normaliz zina? Non. Me kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa? Parski Allah li pa oubliye li. Allah li konn lefitir li. Li kone ki pou ariv enn moman dan lavi kot dimoun pou normaliz pese. Dimoun pou normaliz pese. Kan nou pe koz dimoun, nou pa pe koz kafir. Kafir, li deza viv kouma pli pir ki zanimo. Li pena reper an zeneral, pa tou, hein. Ena kafir ki ena enn etik dan lavi. Li ena enn kod de kondwit. Li ena enn norm de moralite. Dapre so relizion, dapre so kiltir. Me an zeneral, lamazorite bann kafir, zot pli pir ki zanimo, zot pena reper. Zot pena norm. Alor zot normaliz haram. Sa, li enn kiksoz ki pena nanye de drol. Me kan li drol, kan nou trouv mizilman normaliz pese, la li vinn grav. Alor, sirtou bann zenn. Bann vie osi parey, mwin zenn osi parey, me bann zenn bizin fer atansion. Parski boukou bann pese pe vinn normal dan lavi bann zenn, zenn fi oubien zenn garson. Azordi, ou trouv enn madam, malgre li kone ki pa gagn drwa parfime sort deor. Eski tou madam mousalmann ki tann sa, zot aret parfime? Normal pou zot. Samem ki apel normaliz pese la, la. Li vinn normal. Nou souzestim sa pese la. Komie zenn, nou pa pe pwint ledwa X, Y, Z. Li kapav aplik lor nou, lor nou zanfan, lor ninport kisannla. Komie zenn pa kone, 52 jouma dan lane, pandan 10 an li pe tann sa mem, pa gagn drwa raz lamwatie seve, gard lamwatie seve. Eski li arete? Pa arete li. Parski normal pou li sa. Li vinn normal pou li. Komie zenn pa kone zina pa gagn drwa? Me laplipar bann zenn ki fer sink fwa namaz, li ena enn ti kopinn par dan kwin sime, enn ti kopinn par isi. Li vinn normal pou li sa. Alor, kan nou normaliz enn kiksoz, li danzere, frer. Fer atansion. Normaliz pese, dan bann lakaz, bann paran pe normaliz zina kan zom la vinn frekante. Kan zom la vinn frekante le dimans, alor mama, li kit lakaz, li ale, li al dan lakwizinn. Li fer sourd zorey, li deklar aveg, li deklar pa konpran, li kit so lakaz, vinn nepli lakaz sa. Bizin donn li enn lot nom sa lakaz la. Parski la se ler fer zina. Me normal dan lasosiete, nou normaliz zina dan lepok fiansay. Nou normaliz haram 31 desam. Li pou fete, li pou fer sa, pelmel, bwar lalkol, oubien met lamizik, lamizik. Li vinn normaliz sa. Li vinn normal a tel pwin ki, ou kone, lemal, enn trou san fon sa. Ou anfonse, ou kontign anfonse, mwa alem sa. Ena finn fini depas sa staz normalizasion la pou vinn zistifie lamizik. Sa osi nou ena dan lakominote. Lamizik haram, li pa zis normalize, li dir halal, sa enn bout la. Alor donk, frer an islam, nou pe viv dan enn lepok kot la, dimoun pe normaliz haram. E sa pa ti ase enn problem. Sa pa ti ase enn problem. La nou pe legaliz haram. La pli gro problem ankor, ou pe normaliz haram, gouvernman pe vinn legaliz sa haram la. Ki ou kapav fer aster? Ki ou kapav fer? Komie haram gouvernman, nou pe koz internasional, nou pe koz zis Moris, oubien X pei, Y pei. Kan enn gouvernman pe legaliz haram, pe fer ou trouv haram normal, me ki reste pou qiyama? Ki reste pou qiyama? Ki reste pou Allah detrir sa lemond? Alor donk, nou bizin fer atansion, ke se swa gouvernman pei ki pe pretann islamik, oubien so dirizan mizilman, oubien kafir, alor tou dan mem bato pou koumans legaliz haram. Anlev bann halal pou ranplas li par haram. Alor donk, frer an islam, nou pe viv dan enn moman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li koz vre, li pou ariv enn moman kot al-qabidu ala, vedir ala dini, al-masiku ala dinihi, seli ki pou tini ferm avek so din, kal-qabidu ala al-jamar, li parey kouma li pou teni enn labrez dife dan so lame. Kan ou pran labrez dife, ou met dan ou lame, ou pa kapav, ou zet li. Pou ena dimoun sitan ki lemal pou anvayir partou, li pa pou kapav tini sa islam, li bizin zet sa islam ale. Koumsa, sa lepok la, sa se lepok apre enn ti moman qiyama pou arive. Enn ti moman qiyama pou arive. Alor donk, nou, frer an islam, Ramadan pe rantre, e enn kiksoz ki nou bizin pa tom ladan, pa tom dan letarzi, pa tom dan ghaflat. Nou pe focus, li bon, se li, hein, ena dan ghaflat, li kas lalinn, pa pou gagn letan pran li kont. Lamazorite mousalman ki pe anvi repar so erer, li pe focus lor ibadat, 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 bizin gard roza, bizin lir Koran, bizin fer sa, fer sa, wi. Me pa bliye anmemtan ki lemal la, li pe kontign progrese, li, hein. Bizin ouver enn kote, enn kote lizie, bizin get sa kote la. Pa zis konsantre lor ibadat, lor tarawih, lor tahajjud, lor soz, ou pe bliye haram ki pe anvayir ou, fer atansion haram ki pe anvayir ou. Fer atansion ou bann frer, ou bann zanfan, ou bann ti frer, ou bann fami ki pe normaliz haram, ziska ki, frer an islam, kiksoz ki ou dan ou lespri, li inpansab, ou tann bann zenn pe koumans apresie sa ki bann, lexanp, enn zenn dir, extraordiner sa, e bann Eropeen, zot konn fer outing. Zot konn fer outing. Nou, nou outing boring. Nou, nou outing boring, be Eropeen kouma fer outing? Li fer outing pou ki, pou al get feyaz dan lafore? Sa dan fim ki dir ou sa. Ki Eropeen al fer outing dan lafore pou al get feyaz. Sa pe montre ou dan televizion. Me deryer sa feyaz la, li fer outing pou al fer sodomi, li. Li fer outing pou pratik lasodomi. Li fer outing pou pratik ladilter, pou fer zina. Li fer outing pou inkilke lomoseksualite dan ou zanfan. Sa ki outing deryer la. Pena outing ki pou al get feyaz. Alor donk, kan ou trouv enn zenn, li pe dir non, li inpresione, li inpresione par kiltir malprop. Be ena enn gro problem dan lasosiete. Ki nou'nn fer, sa vedir nou'nn fayir. Si nou sosiete bann zenn, dan kontex Moris, si nou sosiete bann zenn pa ankor kapav reziste haram, normaliz haram, glise dan haram, tou dimoun glise dan haram. Me fer haram vinn normal, legaliz haram, zistifie haram, apresie haram, la enn gro problem nou sosiete inn fer. Sosiete la inn fail. Tou sa sosiete ki ena la, tou sa masjid ki ena la, tou sa dawa sipozeman pe fer la, nou'nn fail. Si sa nou pa ankor kapav fer, kouma nou pou ariv sa nivo kot la, demin pou ena enn khilafa ki pou kontrol lemond? Kouma nou pou ariv sa la, inshallah, Firdaus, nou met enn dialog si nou rant dan Jannat. Kouma nou fer? Nou enn militan lor later, nou. Me si ziska labaz, koumans staz zero mem, pa ankor kapav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran 13 an. 13 an pou fer sa fondasion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa fondasion, ki apel li an arab Qaida. Pa sa group ki Al-Qaida, hein, nou pe koz Qaida, vedir labaz. Labaz ki solid, ki lor la Lislam finn konstrir. Finn pran 13 an. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ألم تر كيف ضرب الله مثلا." Eski to pa'nn trouve kouma Allah finn donn lexanp, lafondasion e sa striktir ki solid alabaz, ki so prodwi ki li fer? كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. Lafondasion vedir aqida, iman, tawhid. كشجرة طيبة. Li resanble enn zarb, أصلها ثابت, ki so rasinn li ferm, fondasion la li solid. وفرعها في السماء, e so, vedir, so stabilite li fix dan lesiel, li drwat. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Sa zarb ki so fondasion solid, li prodwir bann fri dan tou bann sirkonstans, li donn fri. Alor sa se lafondasion. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou lor later pou fer so ladorasion. E enn de bann lobligasion ki repoz lor nou lespri, lor nou latet, se ke fer liltim, vedir, program ki nou ena, ki demin nou trouv lemond zere par kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kot sa rev la ete, apre 1443 an, nou ankor alabaz pou dir zenes, aret normaliz haram, aret trouv sa haram, aret trouv sa, aret aksepte haram, aret zistifie haram, aret fer sa. Sirtou si ou pe gagn enn gouvernman ki pe legaliz tou kiksoz. Tou, nou enn tigit an retar, nou gagn letan pou kapav repran noumem. Kan mouvman LGBTQ, kone tou sak lane, zot azout enn alfabe. Parski sitan, dimoun desann dan malprop. Bizin azoute enn pou kapav anglob, li ti 10 malprop, li vinn 11 malprop. Bizin azout enn sif pou reprezant sannla, ziska li pou fer sa alfabe la net sa. Pou ki tir sa? Alor, kan mouvman LGBT ki finn pran, vedir lanpler dan Lerop, mousalman, Morisien an zeneral, ti konservatris. Pa ti ena sa. Lontan, pou rod, sa parfwa li vinn, vedir enn dimoun ena sa tandans la. Me parfwa dan Plaine Verte, enn. Nou ankor rapel bann dimoun ki res Plaine Verte, ti ena enn. So non ti koumans par F. Enn semenn dir, parfwa si nou anvi zwenn dimoun dir, to resanble F. Parski so non ti F. Nou pa pou dir so non. Enn, ti koumsa. Me zordi ki'nn arive, par grap, dan sak kwin sime, ena bann dimoun ki ena tandans pou al ver lomosexualite, lesbianism. Me sa kot inn koumanse, inn koumans bien avan. Pou ki apre kelke lane, inn pran boukou lane pou li vinn desann dan nou kiltir, pou li vinn enn norm dan lespri bann dimoun e pou li vinn legal dapre lalwa. Me la, frer an Islam, ena enn travay ki pe fer, zot inn konpran kiksoz ki nou sipoze konpran dan enn lot kontex. Nou mizilman, nou sipoze konpran zafer pou koriz enn dimoun, pou fer enn dimoun retourn ver le drwa semin, nou pa kapav koumans par Z, nou bizin koumans par lafondasion. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre labaz. Me selman labaz ki pa solid, pie la tonbe. Savedir ke demin, si ou ena enn pie leksi, par exanp, ou trouv lipou dan leksi la, me si ou pa enn dimoun, ou pena konesans, ou pou al tir lipou dan leksi la, be ou pou tir 10 lipou, 10 leksi, ou pou netwaye, li pou gagn lipou mem, parski problem la pa laba, li. Problem la bizin rod rasinn problem la. Li trouv dan so rasinn, li trouv kelkepar lot kote, sa se rezilta sa problem. Alor, nou osi parey, frer an Islam e ser an Islam, lasours de sa problem, se ke zot inn konpran ki si pou zis met dan televizion haram, si pou zis fer ou lir haram, si pou zis fer ou get haram lor internet, li pa pou ena sa lefe pou andomaz ou fondasion. Parski boukou bann zenn ki zot fini akro lindesans, akro lalkol, akro gambling, apre zot sanze, parski ki fer, depi li koumans travay, li koumans fime. Apre, li arete, li koumans travay, li koumans bwar enn tigit. Apre, li arete, boukou bann zenn, zot resi sorti. Alor donk, lafors dimal, Shaytan ek so larme, inn konpran, me pa sa ki lobzektif. Lobzektif Shaytan, se pa fer dimoun selman fer pese. Lobzektif Shaytan, se tir ou depi lobeisans Allah konpletman. ولا تجد أكثرهم شاكرين. To pa pou trouv laplipar rekonesan. Savedir fer laplipar dimoun vinn ingra vizavi Allah. لأغوينهم أجمعين. Mo pou egar zot tou. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Mo pou asiz zot dan semin. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Sertennman, Shaytan, so lobzektif siprem, se amenn tou dimoun dan lanfer eternelman. Alor donk, si pou depans bann gouvernman, Lamerik, Izrael, Eropeen, sirtou Franse, e kont tout atant, gouvernman britanik, ki sipoze respekte so bann kiltir, enn popilasion tre konservatris sa. Me kan ou trouv inplozion alinteryer, ou etone. Depas Lafrans, kouma kapav sa? Zot inn konpran ki pa pou kapav depans miliar e de miliar pou ki fer ou fer kelke pese pou retourn ver lobeisans ankor. Ki nivo zot pa'nn ale? Ziska aster la pou kapav gagn Oscar dan Hollywood, pou vinn enn gran akter, pou demin media pomp ou, fer ou vinn lao net. Media ki fer sa, ena boukou bann akter mediok pe gagn Oscar. Me kouma sa mediok la gagn Oscar? Kouma sa Lera Sove kan tann li sante? Kouma li kapav, vedir, vinn famous? Parski ena enn sistem deryer la ki bizin pomp ou, mont ou lao. Me kondision la, la, kondision. Pa nou ki dir sa. Al fer resers lor internet, al get sa bann vedet, sa bann people ki pe koze la. Si enn zom pa abiy kouma fam, li pa pou gagn lao, li pa pou mont lao. So, ou test case sa. Komie akter ou kapav oze panse, nou pa pou al mansionn zot non, parski sa platform la tro sakre pou al koz, pou al met non malprop dan nou labous dan masjid. Ena bann sanpion wrestling. Zordi pe abiy an fam. Rob, vedir ziska so lazam la, met dirouz pe marse. Kifer? Parski sa osi zot inn seye. Esey ris sa zenn la, pou ki sa zenn ki'nn ariv 20 an, 22 an, 25 an, montre li pou degiz li an madam, lot la la degiz an zom. La pou ena enn match labox la. Enn ladan, li'nn amenn so dirouz ek so kaba. Li pe al labox. Fer ou, me selman la osi pa pe fer lefe, ki bizin fer? Bizin trouv bann lezot loportinite, lezot, vedir fason pou ki kan trap ou, ou pa gagn large, ou pa gagn sove. Trap ou, ou tas lamem. La, sa lepok ki nou pe viv, nou pou al ver enn lot kalite challenge, kouma ou zanfan perdi sime pou li retourne preske nil. Sa lepok la nou pe viv la. Kan ou madam glise pou li retourne preske nil. Kan ou misie glise, li preske nil. Parski nou, nou pa ti zenn, nou pa'nn viv, nou viv dan Plaine Verte, nou viv, nou pa'nn fer erer ki bann zenn pe fer, me selman nou ti bann brigan. Nou ti ena nou bann kalite violan, barbar, me selman nou konn retourne parski sa lemal la pa ti kapav atrap nou. Kan imam pase koumsa, enn sel kout koze, ou vire, ou redrese enn sel kout, zis koze sa. Kan imam Ilmali, Allah fer raham Allah fer raham lor li, imam Ilmali, kan vinn, kan get ou koumsa, be, Maghrib ou fini dan masjid la ou. Zis inn get ou. Oubien kan ou pe zwe kanet, ou trouv so labous pe bouze, pi vinn namaz. Sa, se enn lot lepok, sa. Kot la, ena bann kiksoz ki motiv ou pou retourn ver din. Me sa lepok la, frer, pa al avantire dan dezobeisans. Parski sa ki pe atann nou, enn kiksoz tre danzere, kouma ou perdi sime, lor 10 dimoun perdi sime, nef pa pou retourne. Eski sa nef la, ou misie sa? Eski sa nef la, ou madam sa? Eski sa nef la, ou tifi sa? Oubien ou garson sa? Be pa fer lexperyans, pa al rod kone, protez ou. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann dimoun ki ena iman, qu anfusakum, sav zot mem, wa ahlikum nara, e sav zot fami dife lanfer. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selwi ki pe swiv sa bann evennman atraver zordi, nou dan Moris, nou kapav kone tou sa ki pe pase dan antie lemond. Alor, kouma azordi lalwa pe vinn gardien lemal? Bann gouvernman pe vinn gardien lemal. Pe mete mem, vedir pe ser ou kwin mem, kwins ou avek tel lalwa, kwins ou avek tel lalwa, ki ou pa kapav bouz ni adrwat ni agos. E paralelman, ou si ou pou rebele, lalwa kwins ou partou. Me selman lemal pe gagn enn kalite fasilite, fleksibilite pou kraz ou e res inpini. La, enn madam pe rod sekour pou so zanfan. Madam Moussalman dan Lamerik. Dimoun ki, vedir, ki bien famous lor internet, lor TikTok. Alor donk, bann dimoun pe, lorganizasion, gouvernman, lafors lemal, pe fer bann zom degiz an madam pou al fokes lor zanfan. Latak ki pe fer lor ti zanfan. Samem ki nou pe dir, si zot pou depans miliar pou atak enn zenn de 30 an, de 25 an, so lefe, li pa pou dirab. Zot inn resi remarke, parski dimoun pa pe sanze, dimoun pa pe vinn demon. Li pe vinn demon tanporer, apre li retourne, be bizin pran li depi lanfans. Bizin tir li, derasinn li depi so din, depi so moralite, depi lanfans. Dan Langleter, dimoun pe plore. Dimoun pe plore kan pe pran misie indesan. Lontan ti ena PG, Parent Guidance. Parent Guidance ki ti ena lontan. Enn kout anbrase. Mem bon, ou papa pou dir, "Ale, ale." Fer ou kat, ou ena, ou papa dir, "Ou ale, ou pe anvi get fim karate, ena de, trwa soz," dir, "Ou ale, ale." Ou fristre, ou bizin ale, ki ou pou fer? Ki ti ena sa? Azordi la, dan lekol, curriculum lekol, dan Laswed, dan pei Lerop, pe inpoz dan curriculum ki sa ti tifi la bizin abiy an garson. Sa ti garson la bizin met ti brasier, ti kilot. Sa se so drwa sa. E sa, dan lekol la, la, ena lekol. Ena lekol, ena mis pe koumans inkilke sa dan lespri bann zanfan. Pe koumans, non, nou pa gagn drwa, vedir inpoz lor li pou vinn garson oubien pou vinn tifi. Malgre li enn garson, biolozikman parlan. Malgre li enn tifi, biolozikman parlan. Non, non. Mwa, mo so paran, les li demin sa ki li anvi vini. Me selman limem, li pe detrir li, li pe met rob ar garson la, la. Get sa traizon la, get sa malonette la. To dir les li, kan li vinn gran, li vini, me selman twa, to'nn fini met li dan larout lomosexualite, to dir les li vini. Dan Langleter, dan Lerop, pe pran ou curriculum, pe retravay pou fer ou bann zanfan vinn, pe eliminn maskilinite, pe eliminn kalite zom. Dan kelke lane, si Allah pa protez nou, dan kelke lane, pa pou ena lom e lafam, pa pou exist sa. Parski pe met enn kalite lalwa pou anpes zom. Zordi ena bann frer ki inn anbras Islam dan prizon, ki fer? Ou bizin update, gard kontak avek evennman pou konpran, pou kapav pran prekosion. Parski, pou enn rezon oubien vre ou pa vre, li reprezant sa manhood. Li reprezant sa, li. Me ki pe fer, tou bann zom ki pe dir, "Non, nou, nou zom, nou ena nou drwa, nou ena nou lotorite." Nou ena, vedir, nou rezon det. Alor, pe eliminn twa enn par enn. Swa fizikman, pran twa, met twa dan prizon, apre fer twa vinn fou. Fer twa vinn fou. Boukou bann dimoun ki al fer 4, 5 mwa dan prizon, vinn fou apre. Mem dan Moris. Kan fini pas laba, ki pe donn ou, ki pe doz ou, ou kouma enn inbesil, ou pe panse zis pe donn ou manze, bwar, non. Dan manze la ki pe mete, Allahu a'lam. Nou pa pou koz plis ki sa, non. Me al gete tou bann ki fer 3 mwa, 3 mwa, 4 mwa, koumans perdi lespri. Ena dayi koumans danse, ena dayi fer zimnastik, ena dayi pe fer sanse li pe gagn ti bebe. Li pa pe kone, Allah fer raham, Allah vedir donn zot gerizon. Me, swa ki briz ou maskilinite, ou manhood, dan prizon fizikman, swa ki met lalwa kwins ou, ki pou ariv enn moman, frer an Islam, ki pou ena lafam e transgender. Pa pou ena zom. Sa lepok la, petet nou pa pou trouv li dan 25 an, dan 50 an, si ou ankor la, ou mazinn sa parol. Pankor, sa bann lalwa la pankor desann Moris. Sa bann curriculum la pankor inpoze lor nou. Ki depi de lanfans, parski pe fer vinn, hein? Lekol kindergarten ki pe vini peyan. Savedir kisannla pou met lame lor la? Alor donk, konpran tou kitsoz ki pe prosede. Ena, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn trezor ki apel Al-Quran, ki predir lavenir. Nou ena li dan nou lame. Makrul layli wan nahar, konplo le zour e lanwit. Kouma zot konplote? Premie etap pou derasinn Lislam dan lemond. Me sa, zot pa pou kapav. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw karihal kafirun. Allah pou kontign eliminn sa later avek din. Me selman zot, zot pa pe bes lebra. Ena Baytu Ibrahimiya, din Ibrahim, inn fini koumanse. Larelizion abrahamik inn fini koumanse dan Emirates. La, se premie etap. Se zis, setadir, zwenn sa trwa relizion la, me selman pa inpoz lor ou. Deziem etap, pou ofisializ larelizion abrahamik. Pa pou ena larelizion Islam dan Dubai, dan Emirates. Savedir, a tou nivo, pe atak ou frer an Islam, avan ki sa lalwa vinn dan nou lekol maternel, ki bizin montre zanfan, sa ti garson la kouma viv kouma enn fam. Montre sa ti tifi la kouma abiy kouma enn zom, kouma konport li kouma enn zom. Avan ki ena lalwa ki inpoz lor ou, ou pa gagn drwa fer homeschooling, ou napa gagn drwa fer enn lekol islamik, bizin swiv sa curriculum, New World Order. Kan ou tann sa parol la, hein? Kan ou tann sa, inn gagn plis ki 30 an sa, sa dialog la. Me graduel, li pe vini pou ena enn iniformite mondial. Kot la gouvernman, oule pa oule, konbien tan nou gouvernman inn reziste lalwa, vedir, konsernan LGBT? Inn reziste, reziste, ziska finalman, pou fer, nou desann twa, nou derasinn twa depi dan gouvernman. Bizin, pa kapav fer nanye. Alor donk, nou ankor ena enn ti letan pou kapav pran kont. Ki nou bizin fer, frer e ser an Islam? Nou bizin trap nou zanfan, trap noumem. Loportinite Ramadan, inkilke Lislam dan nou, met lapratik de din dan nou, dan nou madam. Sirviv, nou bizin sirviv lor later. Pa viv lor later, sirviv. Lalwa di pli for ki pou manifeste. Si ou for dan ou iman, ou pou reziste. Me si ou feb, enn koudvan pou fer ou disparet lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Mazinn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so prediksion, pou ariv enn moman kot la dimoun pou fer zina an piblik. Enn tifi, enn garson la, li pou dan kwin lari, pena linz lor li, oubien li pe gagn rapor sexiel. E meyer dimoun sa lepok la pou dir li, to kone, koz enn tigit dan kwin, tro milie semin la. Koz enn tigit dan kwin. Kisannla finn dir sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn fini ariv li dan Lezip. Inn fini ariv li dan Lezip. Prediksion akhiruz zaman, sa dernie lepok. Alor donk, frer an Islam, pran ou mem kont. Refer ou iman, retravay ou iman, koz avek ou madam, koz avek ou bann zanfan, bann inbesil, bann zenes. Aret fer linbesilite ki pou tir ou dan ou din. Tansion ou perdi ou din. Pa pran tou zafer larzan kontan. Din se pa larzan kontan sa. Iman se pa enn drwa aki sa. Se pa enn kiksoz ki toultan pou res avek ou sa. Petet, ou pou parmi sa prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann zenes, kan ou pou leve, ou pou lev krwayan, me kan ou pou al dormi, ou pou mor kafir. Petet ou dan sa kategori dimoun, me avan ki ou vinn dan sa kategori dimoun, vinn parmi bann ki for. Bann dimoun ki for pou kapav kontign viv, bann ki feb dan Islam pou disparet, zot pou al ver koufr. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou madam, nou bann zanfan, nou bann garson, nou bann fami, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa masjid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.